ترافیک لە بەرنامەی ئەمجارە باس لە سیستمی هاتوچۆ دوای سەربەخۆبوونی ئیدارەی زاخۆ دەکات. گۆڕانکاری و ئاسانکارییەکان لە سیستمی بەڕێوەبردن و ڕاییکردنی کاروباری هاوڵاتیان بۆ دەیان هەزار کەس لە زاخۆی دەلال بەدۆداچوونی بۆ دەکەین. ئێرە ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆیە. ئەو شارە دەکەوێتە باکووری ڕۆژاوای باشووری کوردستان و باکووری پارێزگای دهۆک. پێگەیەکی ستراتیژی گرنگی هەیە و هاوسنوورە لەگەڵ باکووری کوردستان و تورکیا. سیمای جوانی سروشتەکەی و ڕووبارە سازگارەکەی و پردی دەلال جوانی و ناوبانگی پێبەخشیوە. لێرە چەندین پڕۆژەی گرنگ دەبیندرێن، بەتایبەت لە ڕووی ڕێگاوبان و پێشخستنی کەرتی هاتوچۆ، کە لە دوای کابینەی نۆی حکومەتی هەرێمی کوردستانیش دوای دەستبەکاربوونی ئەنجامدراوە. ڕێگاکانیش بەشێکیان نۆژەن کراونەتەوە و بەشێکی تریش تازەن و بە شێوەیەکی ستاندارد دروست کراون. ئیدی ترافیک بۆ یەکەم جار باس لە گۆڕانکاری و ئاسانکارییەکان و سیستمی بەڕێوەبردنی کاروباری خەڵک دەکات کە لە کابینەی نوێی حکومەتی هەرێمی کوردستان هەنگاوەکانی بۆ نراوە. ترافیک دەستپێدەکات و باس لە سیستمی تازە و گۆڕانکارییەکان لە بەڕێوەبەرایەتی هاتوچۆی ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆ دەکات. لێرە گۆڕانکارییەکان لە سەرەتای هۆڵی پێشوازی لە هاوڵاتیان ڕەنگی داوەتەوە. لە ڕێگەی سیستمی پەخشی تیڤی هەموو مامەڵەکان بە تەواوی و ڕێکار و پێویستییەکان ڕوون دەکرێنەوە. ئەو گۆڕانکاریانە دەگوترێت بارگرانێکی زۆری لەسەر هاوڵاتیان کەم کردوێتەوە، بە جۆرێک هاوڵاتیان لە ڕابردوو لە وەرزی گەرما و سەرما بۆ ڕایکردنی کاروبارەکانیان سەردانی پارێزگای دهۆکیان دەکرد، دەبوایە دەیان کیلۆمەتر ببڕن تا مامەڵەیەک ئەنجام بدەن. ئێستا دوای هەوڵەکانی کابینەی نۆ و بە پاڵپشتی وەزارەتی ناوخۆ سیستمێک دانراوە، ئیدی هیچ کەس پێویست ناکات بچێت بۆ شارێکی تر و بەڵکو سەرجەم مامەڵەکانی بواری هاتوچۆ لێرە ئەنجام دەدرێ. ترافیک لە بەیانێک دەست بە دۆداچوون دەکات بۆ ئەوەی بزانین ئەو گۆڕانکاری و هەنگاوانەی حکوومەت لە ڕێگای وەزارەتی ناوخۆ و ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆ چین ئەنجام دراون و چۆن کاروبارەکان ڕایی دەکرێن. سەرەتا دەچینە بەڕێوەبەرایەتی هاتوچۆی ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆ. لێرە دەمانەوێت بەڕێوەبەر ببینین. ئەو لەگەڵ گەیشتنی بۆ کارەکەی، ئێمە دەست بە دۆداچوون دەکەین. هاوڵاتیانیش هێدی هێدی ڕوو لە بەڕێوەبەرایەتیەکە دەکەن. سەرەتا بەڕێوبەر دەبینین. بۆ ماوەی کاتژمێرێک بەڕێوبەری ئەو بەڕێوەبەرایەتیە لەگەڵمان دەبێت و وەڵامی پرسیارەکان دەداتەوە و سەبارەت بە کارئاسانی و گۆڕانکارییەکان. گەلە سیستەم حکومەتێ دانا مەسەلەن سیستەمێ ئیجازاتە حکومەتێ ناو شریکە هاتینە چێکێن تەبعەن چ ڕوتین تێدا نینە و سەدا سەد یەعنی هەموو بسرایە بتەنزیمە بنیزامە ئەولیات هەمی تەسجیل دبن یەعنی بۆ جارێ دووەم وەختێ بێت ئیجازە خوە جارا دوێ بێت ئیجازە خوە جدید بکێت داعینینە ئەوراقە بینت و عەریزا بدت چکو ئەولیاتێت وی خر موسبەقەن نکمەن هەیە یەعنی سیستەمی ئیجازاتە سیستەمێکی عالەمیە و چ ڕوتین تێدا نەمایە ژ بلی هەندێ تەسجیلێ ژی هەر ئەوها یەعنی سیستەمە ئەو ژی و ئەو ژی ڕوتین تێدا نینە زێدە بواری هەندێ مابخوا ڕێڤەبەکی ڕێڤەبەریا هاتن و چۆنە ئیدارە سەربەخۆە زاخۆ مەژی بەرامج هەنە مەژی هەر هەر سیستەم مە بخوا مە بخۆێ داناین یعنی خۆ مەتەلەن بەرامج ئێگاێ مەتەلەن ئیدارەیە حساباتن تەسجیلە مەتەلەن مەسەلەت قانونیە شعبە قانونیە ما ئالیات و میرەیە پلانە ئەو هەمی ئەو بەرنامجانە مەیت خۆیت بخوا ئیناین کو ڕوتین کێم بت سەر پۆلیسێ مە ژی سەر کارمەندێ مە ژی و سەر خەلکێکی ژی هەموو تشت دیار بت و بەرزە نەبت و بشکلێکی سانەهی و کاتێکی کێم ئەف شۆلە خڕ بێ نەکرد. تو لە هیڤیا تەبعێ؟ بەلێ سەید. ئیجازەتە زی چێ بوو درەنگ چێ بوو؟ گەلێک. Gelek law çêbû. Ha. Seyda hemî asa law meşand û gelek bi rêz û ihtiram nêzîk. Tamam xêr e. Ew tabiî? Belê. Muamelata te xîr bû? Na. Tamam. Mam hewa xêr e mam. Boş te xîr bûyne li vê. Ya duwelî? Ha bû birayê te an bû te? Bû birayê min. Ka birayê te? Yê di jûr vezilî bûye. Û tu tu yê xilas bûyî? Belê. Taban pêştir ew ew hewlataniya hemî çûne Duhokê, rêka dîr û ew ew miamele li vêrê nedimeşiyan. Hemî li Duhokê bûn. Piştî kabînanî ev xizmetguzarî hemî meynayne Zaxo rêveberî hatin çûne Zaxo xizmeta xelkê me dikit û hemî tişt mewcûd e li vêrê. Berîngî ev rêke 50 kîlometr bûn xelkekî ço vê sermayê vê germayê û mesrefekê zêde zayden hewadis û ev tişt henê. Vê gavê ve xir nema. Her hewlatiyekî xelkê Zaxo menteqê dewr û berê Zaxo bivêt miamelekê bimeşînit. Şêt li Zaxo bimeşîne. ئەو گۆڕانکاریانە لە سەرجەم بەشەکان ئەنجامدراون. سیستمی بەڕێوەبردنی کاروبارەکان بەهێزتر کراون و بەشە تازەکان کاراکران. هەموو گۆڕانکارییەکان نیشان دەدەین. ترافیک بەردەوام دەبێت. یەکێک لەو کارئاسانی و گۆڕانکارییانە دامەزراندن و کردنەوەی بەشی دەرهێنانی مۆڵەتی شۆفێرییە. کە ئەم بەشە هێندە گرنگە بەر بڕبڕەی پشتی شۆفێران هەژمار دەکرێت. تەبعەن ئەڤە دەستپێکا تەقدیما ئیجازیە li vêrê formê dinê di formê jî de beyanat xir nivîsîne yê hawlatî vî şêweyê tête dagirtin. Teb'an eve îşê erîsya bû berî vê gavê, ew nemaye di sîstemê nî de, di menha îcazê dîjîtal de em xwe daxîlî dairê de vî şolî dikin. Wextê formê ditê, wextê ji formê xilas bû, forma xwe wergirt dê çite qismê îcaza te. Teb'an eve qismê îcaza te ye, qismê îcaza te dîjîtal e. Ev sîstemekî alemî yê nû ye. Li hemî muhafazayê ew yek ji wan Zaxo ye. Ew xelkê me şêt îcazê li vêrê teqdîm bike. Tecdîd ew îcaza duwelî jî hemî hemî tişt hazir e vêrê. Her tiştekî xelkê me pêwîst e bi nahiya destîrdanê ve şêt li rêveberiya hatinçûna Zaxo qismê îcazatê dîjîtal şolê xwe bimeşîne. Taen di wextî de bes tirayê hebû. Wextî de her nebû. Piştîngê tira îna, cuzû cuzû îna. Xelkê me gele mandî dibû. Heta çûba dihokê miamelê di xwe meşanbane û evê rêka dîr û mesrefekê zêde û miqederê tirêkê. Ew ê gavê xir nemaye. Xir nemaye. Piştî kabînanî, piştî kabînanî Bi memnûnî ve ev qisma xir bi kamilî me vekir û piştî di ev sîstemê dîjîtal hatî bo muhafazata yek ji we Zaxoyê jî ew jî hemî li vêrê kamil e. Qismê dîjîtal e ew jî qismekê sîstemekê nî yê duwelî ye. Her tiştekê hewlatiyê me xelkê Zaxo pêwîst e hemî li vî qismî tête kirin. Daîna kir çi pêdivîna kir çi te Parêzgeha Kadî. Ev qismê îcazatê dîjîtal e yê sîstemênî duwelî ye teb'an. Hemî mutetewir e û her muameleka bêt teb'an ewilî li qismê îdxalê ye. Hemiya daxil dikin. Beyanat hemî li vêrê daxil dibin. Ev her sê bes beyanatê hewlatî daxil dikin. Mewalîdê û yanî cinsiyet ehwal û cinsiyet Iraqî û tiştê û hemî tekîd dikin hemî dibite Daxilî komputerê tê, daxilî sêrverê me dibin, xezne dibin. Eve bo cara duwem wextê tê, daîna kit yanî evî tiştî vê îcraatê xirê werbigirin, çiku musbeqen hinik me yê diheyn. Piştî îdxalê em dêne dev neqîbî li vêrê dav efserî, el vêrê ew beyanatê li vêrê wergirtîn, li vêrê tedqîqê dibin. Wextê tedqîq bû tehwîlê vêrê dibin. Everê ji tedqîqa beyanata dîsa ve xirek e. El vêrê hisabat e. Li vêrê tehwîlê silverî dibit û tabi'ê. Çite xurfeka dî li vêrê tab'e dibit, îcaza tab'e dibit. Teb'an her hawlatiyet me daî naket yanî her pisyara îcazê biket çi heye çi nîne. Ew hemû li vêrê hemû rêman diyar e. 15 fîe ne her 15 fîe diyarkirî ne. Xelkê me şêt li vêrê bixwînit ev xwe dê zanit. Daî naket pisyarê her kesekê biket ev xwe li vêrê mewcûd in. هاوکات بە ئەلیکترۆنیکردنی مۆڵەتی شۆفێری یەکێکی ترە لە هەنگاوە گرنگەکانی کابینەی نوێی حکومەتی هەرێمی کوردستان کە لە ئیدارەی زاخۆ جێبەجێکرا. طبعا ئەڤ غرفە طبعیە ئەو غرفە ژی عازلە بەر تۆزێ و ماتۆزێ چکو ئەو جیهازە زۆر حەساسە li vêrê ئەو خەتوێت ئەم هاتین li قسمê تەقدیمê و قسمê ئیجازاتê دیجیتال هەمی تێتە vê غرفê نەتیجە لێرەیە ئەو ژی تەبعا ئیجازەیە. طبعا li vêrê ئەو ئیجازە ئەو خەتوێت me xir havêtîn li vêrê نەتیجە derkevit ئەو ژی ev ئیجازەیە بۆ هاوڵاتی خەتوەکە بتنێ مایە ئەو ژی تەوقیعا ئیستیلامێ و بەسما ئیستیلامێ ئەو ژی ji derve tête kirin. Kabînanî hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê rabûye vî bernamcî ku sîstemê îcazata hemî bite dîjîtal mangî sê tescîlat tescîla trombêla jî ew jî dest pê ket ew jî bite sîstem bes taze ev e kamil bûye nikmel hatin çûna Zaxo. Teb'an ev e fîa ev e xir fîe ne 15 fîe ne ev e îcaza henê muxteseb fîa bî îcaza xisûsî ye. İmza ke. Tab'an berê wextê ev imzayê kir bê ennehu îcaza wî xilas û ew îcaza xwe îstîlam kir û îcaza xwe gavê dê bit û şûrê pê ve û aydê wî ye. Xilas. Ser çawa. Xêr hat. Tab'an ev şaşe jî her telîmatek, her aliyeta şolî hawlatî tiştek bivêt şêt bi sekte vê şaşê hemî telîmata û hemî aliyeta şolî dê zanit û daîna kit pisyar jî bikin. Êsta biçine beşê tomar. Belê. Ev jî beşê tomarê ye. Rêveberiya hatinçûna Îdara Serbixwe ya Zaxo. Tab'an berî wextî ev qisme pîç rengekî me nebû. Ev e piştî kabîna nû hatî ev qisme rêveberiya me yê vebûy. Xelkê me şêt her miameleke hebit şêt li vêrê pirêve bibit li Zaxo. Xelkê me hawlatiyê xelkê me yê Zaxo şê pirêve bibit. ترافیک سەبارەت بەو هەنگاوانە بەشێک لە هاوڵاتیانی خەڵکی زاخۆ دەدوێنێت. ئەساکê hewlatiyekî Zaxo bi seredana dayîra Mawrê kiriyey bo tehwîlkirina navê xwe siyarê. Bi şêwekî ciwan gelek xêrhatina mirovî tête kirinê û çûlekî gelek bi rêk û pêkê tête kirinê an muamele bi rê ve çûn û bi şêwekî gelek ciwan bê ferqî cidayî. Gelek sipasî bo îdara serbixwe ya Zaxo cihekî hosa bo lê kom kirî şûlê me hemî bi rê ve biçit û bi şêwekî gelek ciwan bê ferq û cidayî xizmeta hemî hewlatiya tête kirin em gelek sipasiya vê Îdarê dikin û ev xizmeta me li vêrê cihê me hemî kom kirîn û şû li me bi rê ve diçin. Ez wek hewalatiyekê bajarê Zaxo evro hatim bo nîkirina destîriya şofêriyê. Muamele baş bûn bi rê ve çûn me teqdîm kiriye kes li ji vanê wergirtinê me dê ya çûya teb'ê dê derkevîtin. Şêwekê giştî baş bû wek ku îdara Zaxo Em li ji Duhokê ve bûn yanî ne çîn û beyn û rêka me dûr bû. Ez xelkê Zaxo me ez qesa dayra rêberê çand rêberê ya mirorê kiri. Ez hatim bo nîkirina îcaze xwe. Baş e muamelet xweş bi rê ve çû. Hîç ez nesekinî me. Ji bo muamela reqema gorandina reqema trompêla xwe ez hatime. Berê em diçûne Duhokê. Niha ku daîra mirorê hatiye Zaxo gelek rehetî ji hewlatiya re kiriye û bi rastî jî em tên gelek rêz û hurmet ji muwatinîna ji hewlatiya re digirin. Tabiî ev biwarê IT min dîtin hemî rêveberî hatin çû îdara serbixwe Zaxo bi hemî nuqtê xwe ve cêbecê kirî mîna meşandina muamela bi navbeyna muracîî de û navbeyna daîrê de hemî elektronî ye û hemî şubê wê jî elektronî ne dê êtin wergirtina nasnamê û nîkirina wê û gorina tabloyî hemî elektronî ne bêşik. Dên semistayê dîmistayê yê navbeyna qismê daîrê de beşê daîrê de mîna beşê jimêryarî an beşê mîrê an beşê aliyata hemî jî elektronî ye. Teb'an berî vê gavê em Ser parêzgeha Duhokê ve bûn wekî rêveberî em beş bûn. Piştî em bûne rêveberî û îdara Zaxo hatiye damezrandin kabînanî. Her hawlatiyekî xelkê Zaxo îşek tiştek hebaye, şolek hebaye bi nehiya mirorî ve qesta parêzgeha Duhokê dikir. Teb'an rêk dîr e, 50 kîlometre in. Mesailêt maddî pitir ew ê dî xelkê me barê wa girantir lê dihat. Mesailêt hewadisa û rêkê û dîr e. Çoba Duhokê miamelek meşanbaye, tiştekî ji bîr kiriba lazim me zivirîba Duhokê. Yanî bargiraneyek bû bo xelkê me yê Zaxo ku ev şole xir li Duhokê dihate kirin û teb'an ê gavê jî em zanin waqe halê me jî her malekê siyarek û du siyareyê teyn pêdivî zor mirorê hene rêveberiya hatinoçonê hene. Lewma li kabînanî piştî rêvebe beşê hatinoçona Zaxo bûye rêveberiya hatinoçona Zaxo bûye wekî rêveberî. Her tiştekî pêdivî xelkê Zaxo bi nahya hatin û çûnê ve hemî hate Zaxo û ji çi ji nahya tescîla tirumbêla ve, çi ji nahya fehsa ve, çi ji nahya destûrdanê ve îcaze û tebdîla îcazê û meselen tecdîdê îcazê an menha îcazê hemû vêrê hene û mesailê qanûnî yê hatin û çûnê gumrik li vêrê heye, mehkeme heye, tensîq malgel heye. Her îşekê hewlatiyê me yê xelkê Zaxo vêt li Zaxo heye ma eda tescîla turumbêlê ya ewilî ew jî yanî tu jimarek hatî bikiye lewha Duhok. Ew bi tenê heta êsta nehatiye. Wezaretê Navxwe gelek piştevanî piştevaniya me kirî gelek. Nahiya bînayetê ve nahiya her tiştekî em pêwîst texîr nebûne çi cara. Û şolê me jî xir pêşçav e û û xelkê me jî wextê qesta rêveberiya hatinûçûna Îdara Serbixwe ya Zaxo kir ew xwe şehdê didin ku rûtîn zor kêm e. Û wekî Îdara Serbixwe ya Zaxo jî piştevan in gelek her tiştekî me pêwîst bûy hazir bûyîn. یەکێک لەو کارئاسانی و گۆڕانکارییانە دامەزراندن و کردنەوەی بەشی دەرهێنانی مۆڵەتی شۆفێرییە. جەنجاڵی لەسەر هاتوچۆی دهۆک کەم کردەوە و ڕۆتیناتیشی نەهێشت. جاران وا نەبوو، لێرە فێرخواز تاقیکردنەوەی شۆفێری ئەنجام بدات و ببێتە خاوەن مۆڵەت. هەموو ئەو کارانە دەبوایە لە پارێزگای دهۆک ئەنجام درابان. بەڵام هەنگاوەکانی حکومەت بووە هۆی کەمکردنەوەی ئەو بارگرانییە و خزمەتکردن بە خەڵکی زاخۆ کە ئەمڕۆ لە شارەکەی خۆیان هەموو ڕێکار و تاقیکردنەوەکان ئەنجام دەدەن. بۆ ئەو مەبەستە ئەفسەری بەرپرس باس لە گرنگیی ئەو هەنگاوە دەکات. نسبەت ku ew kesên ku divên destîrdanê derbixin li sinorê îdareyê serbixwe ya Zaxo, ew jik çi belgename pêtivîne ku bivên derbixin, ew jik êk ji wan a dibêjin cinsî, şahada cinsî, bîtaqet me'lûmat yan jik bîtaqa wetanî gel bîtaqet me'lûmat ku yê xelkê Zaxo bidin. Şêt vêrê derbêxitin. Destpêkê em dê formekê bo çêkin, dê çite lijna pişkinînê ku pişkinîna çavan e, dê pişkinîna çava kir, dê te lef me ve em dê wekû taqîkirinê dê pêkin. Eger hat û taqîkirinê derçû dê te tirayî. Tirayî jî wekî dibêjin ew jî sistemê xwe heye ku destpêkê dest pê dikitin ku rampew dê te gerace eger nace birê çite 80 û piştîngê em dihên Tiraj derve. Eger hat û ev wekî min xetweyê hemî xilas kirin, şinîka em dê bine daxilî sistemî nû kin, ew jî sistemê elektronî ye, ev ê ku dîjîtalî ye şinîka derketiye, dê bite xudanê destîrdanê. Nisbet destîrdanê ku li vêrê derbikevitin, xelkê me tişêt her cûre destîrdanekê bi dest xwe ve bîn, bes halê hazir berî nûke giştî me hebî, otomatîk me hebî, taybet wekî bên gêradî me hebî, nûke sistemê cidî de Giştî nemaye, divêtin gêradî, xisûsî û taybet werbigirit, piştî maweyê salekî mafê hey ku destîrdana giştî daxwaz bikitin. لێرە بۆ یەکەم جارە کاری تۆمارکردن و بەستنی تابلۆ و گۆڕینی ئەنجام دەدرێت. ساعت تقریبا نه ربع که صوت ما فيري هات من سنوي نيكر ومرقم جي خسته سوپاسیا پلیسی ما هات نچونت کین رزق راسی گل المگرتن و زيد زيترين وقت بوم زي النبي ساعتك تقريبا كنت من ذكر افشلوا هميات كلمه. گوتەبێژی هاتوچۆی ئیدارەی سەربەخۆی زاخۆش باس لەو سیستمە دەکات و ڕێکارەکان دەخاتە ڕوو. ئەم وەکو ڕێڤەبەریە هاتنوچونە ئیدارە سەربەخۆ زاخۆ تەبیعی پشتی کو ئەمش ڕێڤەبەریە هاتنوچونە دهۆکێ ڤە بینە هەمی کار ئاسانکاری مەی کرین پێخەمەت هندێ کو ئەو بارگرانیە سەر ملێ هاوڵاتیێ خەلکێ زاخۆ ئش بگرە ڕێکا مەسافەتە ڕێکێ ژ ڤێری حەتا دهۆکێ بچن هەر وەسا هەر جۆرێ معاملەتەکە هەبا گەلەک جارە احتیمالە سەرە معاملەتەک سەرە تەوقعەکی دو جارە قەستا پارێزگەها دهۆکێ کربا لەوما ئەو کارێ پارێزگەها دهۆکێ هاتە کرن هەمی نوکە رێڤەبەریە هاتون چونە ئیدارە سەربەخۆ زاخۆ تێنە ئەنجامدان. ئارمانجە مە ژ ڤێ خزمەتگوزاری و ڤێ سیستەمی ئەلکترۆنی ئەوە کو ئەو بار گرانیێ سەر ملێ هاوڵاتیان سڤک بێت و هەر وەسا هاوڵاتی وەکی قەستا رێڤەبەریە هاتون چونە مە ئیدارە سەربەخۆ زاخۆ بکت ب دلخوەشی و بێ ماندیبوون معاملە برێڤە بچێت خلاص بێت. ترافیک دوای بەدەداچوون ئەمۆ هەنگاو و ڕێکار و گۆڕانکاریانە نیشان دەدا کە ئەنجام دراوە. بەڵام ئەوەی ماوە بکرێت بڕیار وایە لە داهاتوویەکی نزیک گۆڕانکاری تر لە ڕووی ئەلکترۆنی مامەڵە و کارەکان ئەنجام بدرێت و لە ڕووی بینا و ئەندازەی بینا و پشکنین و بە نەخشەی تازە خزمەتگوزاری باشتر و زیاتر پێشکەش بە هاوڵاتیانی ئەو شارە بکرێت.